Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no ces nws yog ib co nroj tsuag na yom, nws yog ib co nroj tsuag. Cov nroj tsuag ntawm no nws yog nroj tsuag ua rau nws nyob rau qhov tom glass na yom. Nws tuaj yeem tso cua tau kom co co thiab na yom, nws co co no yom. Ces nws yog nplej thiab yog qos tsov thiab nws tseem muaj uas ntau ntau yam thiab na, cov kuv ua tau na yom. Xws li cov no, xws li tsob kua txob ntawm no na yom, kuv rub tsob kua txob los tso rau, ces nws kua txob nyob no yom. Ces nws muaj piv xws li tsob lwm suav no yom, nws muaj tsob lwm suav thiab no yom, lwm suav, tsob lwm suav yom. Koj twb yeem tso cua rau kom nws co co tau na yom. Nws muaj lwm suav, nws muaj lws, kuv tso tsob lws no thiab thiab. Yam tsob lws, tsob lws. Nws muaj nyom no thiab. Koj tuaj yeem kho kom nws loj nws me tau ib yam nkaus no yom. Tsob nyom, tsob no yog tsob nyom yom. Koj tuaj yeem kho kom nws loj nws me tau huv si. Ntawm no yog tsob nplej, tsob nplej, tsob nplej yom. Nws muaj pob kws, muaj pob kws, muaj tej ntawd huv si os. Muaj tsob thuv, tsob no yog tsob dab tsi thiab yom? Tsob no thiab. Tiam sis tsob no ces kuv kho tsis tshua laib zoo ces nws thiaj pom li ntawd na. Nws muaj cov no thiab yom. Qhaus na yom, cov no yog qhaus no yom, qhaus, qhaus, qhaus los yog nplooj ntse na yom. Nws muaj tej nroj li no thiab na yom, nroj no thiab na. Yuav ua kom co co los yuav tau huv si os. Nws muaj tsob no thiab. Tsob no yog cov nroj nyob tom hav zoov yom, nroj tom hav zoov. Ces nws muaj paj, muaj paj, paj no rau yus huv si na. Kuv tseem yuav ua ib co paj kom zoo nkauj thiab na, tiam sis tsis tau khoom los ua kiag li ces thiaj li lam ua cov niag no zoo no. Tsob no yus tuaj yeem muab kho kom nws kiag taub los tau huv si os yom. Tsob no nws siab siab no na yom. Cov khoom no ces nws muaj qos tsov, muaj qos tsov huv si. Tsob qos tsov, tsob qos tsov no zoo nkauj kawg na. Muaj cov tsob pob kws uas nyuam qhuav tawg kaus, pob kws nyuam qhuav tawg kaus. Nws muaj suab, cov suab, suab koj tuaj yeem kho kom nws tsob siab siab los yog tsob qis qis li cas los tau os. Tsob loj loj li cas los yus tau, yus kho ib yam yus kho nroj tsuag xwb na yom. Nws kho ib yam kho nroj tsuag. Ntawm no yog taub ntoo, taub ntoo, ub, nyob qhov twg lawm tsob taub ntoo no? Pawv lawm, nyob no, nyob deb kawg nkaus puag tom no na. Tsob taub ntoo nyob no, muab ua laib rau deb zog lawm tiam sis tsis ua cas, thaum koj kho los mus koj mam li kho li yus siab nyiam. Tsob no los kuj yog taub ntoo thiab. Pawv thiab lauj. Nyob tom no yam no na, tsob taub ntoo no siav ntau lub kawg nkaus na. Siav ntau lub kawg nkaus. Nws muaj tsob tsawb thiab no na yom. Tsob tsawb no, tsob tsawb no los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tsob ntawm no los kuj yog tsawb ib yam nkaus thiab na, tsob no na. Tsob no yog tsawb ib yam nkaus. Cov no nws yog nroj tsuag na yom, nws yog nroj tsuag. Ces nws muaj paj yeeb huv si thiab yom. Muaj paj yeeb, paj yeeb huv si, tiam sis cov paj yeeb no mas kuv twb pom ib co phooj ywg nej kuj muaj lawm tiam sis kuj thov zam txim ntau ntau. Phooj ywg nej kuj muaj lawm thiab nej kuj siv siv thiab. Ntawm no yog tsob zaub qhwv yom. Nyob qhov twg li lawm, tsob zaub qhwv pawv lawm a. Pawv lawm, ntshe nws txawb rau lwm qhov deb deb kav liam. Tsis pom kav liam, tsis pom lawm tsis ua cas. Tiam sis nws yog tsob zaub qhwv, ntawm no yog zaub paj no yom. Tsob zaub paj na, no tsob zaub paj. Koj tuaj yeem cog kom tau ntau ntau los tau na. Ntawm no yog zaub qhwv na yom. Lub zaub qhwv coj koj coj mus cog rau hauv ces nws ntau ntau ces nws yeej zoo nkauj na. Ces cov ntawm no yog cov nroj tsuag kuv muaj na, yog ib tsoom phooj ywg sawv daws yog hais tias nej leej twg ho nyiam nej ho xav tau no los kuj noog tau, noog tau sib faib coj mus siv na. Kuj thov zam txim ntau ntau ntawm cov phooj ywg uas nej twb ua tau thiab nej twb muaj lawm na. Nej twb muaj lawm, kuj thov zam txim ntau ntau ntawd. Tiam sis yog hais tias leej twg ho tseem tsis tau muaj es ho xav tau coj mus siv no los kuj txhob ua siab deb noog tuaj. Yog hais tias muaj, yog hais tias pes tsob ces ib tsob no, ib tsob 20 phav na yom. Yog hais tias koj yuav tag nrho ces 250,000 tau tag nrho cov no na. Tau tag nrho cov no, cov li kuv muaj no yom. Ho yog hais tias leej twg xav tseem tsis tau paub vib thi ua es ho xav caum txog vib thi ua no los kuj txhob ua siab deb sau ntawv tuaj noog mam li sib tham los yeej tau kawg. Ces tag nrho cov muaj cov no tseem tshuav ib co ntau ntau, tshuav ib co nyob tom no kuv tseem yuav coj los rho rau na. Tshuav ib co nyob puag tod kuv tseem coj los rho, kuv ua tau kuv tseem tsis tau coj los rho thiab. Ces nws muaj ntau ntau kawg nkaus li no, thiab tseem tshuav ib co xyoob ntau ntau nws nyob rau hauv lub uas dab tsi ne, lub folder yom. Nws tshuav ib co xyoob ntau ntau nyob rau hauv lub Blender no yom, nyob hauv lub Blender thiab lub 3D Max na, tseem tsis tau coj los hloov. Yog hais tias nej leej twg nyiam no los kuj sau ntawv tuaj es peb mam li sib faib siv. Ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.